Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hang gina pinaribot begiot tama barita naulisan hatan debata di parminggot tadi bagasa tikyo nalanita parade roh hatta jumolo hita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluk na roha imana mangaramoti mangarajai ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Mamuji-muji guarmu doh nasa pabahenami ido nahu sobahu kami roh mado pakubohim nabadia jalan namar muliai aleja hoba debata ama anak doh tod di porbadia. Hodo Tuhan nabadia nasokal jalan namar mulia nahupa puji-puji kami alani di homa hasangapon nang hamuliaun perbadiai maroha do pikiran nami di nama jalo kami siak katam ay hatami penabadia do nanaing mangatoi do mamakuling kami mananginangi do kami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita naulisan hatan debata mangatoi do mamakuling hita takas mabigiot tay siap Pilemon bidusada ayat 4:1-7. Pilemon bidusada ayat 4:1-7 tatangihon ma songonon tar surat disi. Nama dok mau lihate do wau tu debataku totong marningoto diaka tangyaku. Ai hubegi do holong ni roham dohot haporsyom di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akan abadia. Anggia ma mapakorhon hasaoron ni haporsyom mi laho manadda nasana denggan na di bagasa kamu maradopon Kristusi. Ai gudang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bain holong ni roham. Ai di pasabam hodo hati-hati ni akan abadiai ali anggia ido sahatna salub. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta haang gina pinaribot horas madihita saluhuna jala selamat hari Minggu madihita. Tangyang nami di dia penuai kita maringanan majalo doh manangihon barita nauli nahu pasahat tutongat-tongat tadi bagasa tikyon saya totong mahita di ramoti Tuhani di lehon hai pasoni saut akan atapangidoi di bagasan asine rohanai jala terpasu-pasu nang nguluta. Amin. Sian hatani debata di Pilemon bidusada ayat 4:1-7 takas nung ngahujahon di tongat-tongata mangatoi dohot mamakuling hita di mingguta minggu paupaton dung trinitatis di hasitulu sadaun di debata minggu nama rojahat di padohan holong nama korhon lasni roha jala patuguhon holong nama korhon lasni roha jala patuguhon. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Nadong dunuaing holong naso makorhol lasiroha dohot naso patuguhon. Omajo suku-suku nate. Apalagi dia ke arena perpudion. Naung adong dunuaing holongi dang makorhon lasni roha be jaladang makorhon apul-apul manang dang makorhon napatuguh be na pasti mulo tabereng akka di zaman nate di medsosi saya songon na lam ngali do holongi ngalam ngali be holongi alana jut dia ka statusi ate adong akka nama si hosoman saling menjatuhkan bahkan ulo doaka namar hahamaranggi namar tinuduhon namar keluarga alay dang holong na makorhon hagugoon lasni roha dohot apul-apul saling menjatuhkan saling melukai saling membenci odo jok-jok di arena perpudion nate alani do akadamang dohot denang marhite-hite jamita siam Pilemon bidusada ayat 4:1-7 neng takas patuguhon rohat tamuse holong ni rohai makehehita majohita makarahita paingotok kita kadamang dohot denang asa tung takas tahanguluhon tapapatar jala tapatuduhon imangulu nama korhon lasiroha dohot napatuguhon holong nama korhon lasiroha dohot napatuguhon songon Kristus Tuhatai nata puji jalan nata sobai naung takas maka holongi hita disudeha hurangata disudeha galiotai sadi papatar do holong ni rohanai mangaju hita ido nuaing naing hanguluhonot tak kadamang dohot denang jala patarmai marhite-hite jamita sian Pilemon di bidusada yate ay 25 ayat do anggo buku
Pilemonon alai tung dasip donisi paingotok kita songo dia maholong nabui memulihkan holong na hangat na menyegarkan na menyejukkan dan ngali holong yate idon waing di pasunggulo tu hamu nang tuhita saluhna asa tahanguluhon holong ni rohai didok si Paulus di pajowon na tu si Pilemoni anggianin da hata hajono hodoi da pajowon halabo hodoi si Pilemon nang manada Kristusi naung ni hamonakon ni si Paulus di parbarita na ulioni gabe Kristen ibana sumoba Tuhani marniula dong parbaritaon ni si Paulus tu si Pilemon ni dihanguluho si Pilemon do songo dia maholong ni rohai jala holong ni rohani bana pe didok ima holong napasabam roha niaka nabadia jala na mangkorhon las ni roha nang apul-apul ido dipapatar dala dipatupasi Pilemon taboto doa tiak kadabang dohok denang si Pilemonon sahalak namora do ibana na tinggal di Kolose alai jabunai boy gabe inganan parsaoran gabe huria pamuzio ni tu de bata ama anak doktor di Porbadia na pasti molo nunga boy bagas nai bagas parsaoran pamujion manang gabi gereja dia kana porsei na pasti ama saya ulibe parrohaun niate akadamang do dena ay di masa nuaingon gero la pertanyaan do pinangi do nang ibadah sektor di Jabuna nga adong akasidelia nate molo ala niaka hapuguson ala ni menek ni Jabu masih bodo pe terjaloroha on belgadu Jabuna gudang sipatu pon na menang mangalian na boy si parsaulihono nek kana mar parsaurani ala tong do gudang sidelian di paingot tita di bagasat tikyo nate si Pilemon sahalak namora alai mameleho Jabunai gabe ingana pamuzio ni gabe bagas pertanyaan ni ya mungkin donot tasonari gereja ima nadong na di Kolosei da buas ni rohana doi ukap ni rohana doi majalo gabi ngana parsauran Jabunai saya tatanya kon doa teh asa bagas pertanyaan bagas pamujian nak bagas tai itu kata dokon ale gudang neng jolmon repot tiba menggeser-geser kursi repot tiba pahebakon amaki pikiran dope doh aka sinumon ni pikiran dope doh aka si panganon ni kan udah neng jojot gabi adong nama nolak akadamang dohot deh nang tadok ibana salak namora nakin ala tarida Jabunai boy di pelehon gabi ngana parsoran pamujion ni di Kolose padua ahon ibana adong hatuban adong budak na edak sudia asal marna punah budak kate di hati hai alayon tutu may mana salak namora adong budak na namarguar si Onesimus. Pajuppa si Onesimus do si Paulus di Roma di hati hanatar hurung si Paulus di sidon lam tabereng nuaing lampatar marhite jami taun neng di patuduhon songo dia do holong nama korhol lasirohai jala na patuguhoni dan berengota na adong na di palau si Pilemon si Onesimus alai tabereng na pasti adong haurangan ni si Pilemon si Onesimus hidup bana melarikan diri mana manang na mulut aja di ayat na berikutnya ya teh adong diago si Onesimus tuan nai ima si Pilemon ni ujungna melarikan diri tapi mana salak hatu obat do alai ikom mangagui bana tuan nai ujungna melarikan diri bana
Akadamang doho denang di paingoton do hita totong ate. Asa mola dong akata do pihamoro do akaparu kilon. So tunggabe melarikan diri hita sanak ke hamoro do paru kilon ni. Mari kita selesaikan dengan baik. Tak ada upisal huknai. Jalau nang ma taulahon hazahaton. Ai hatanya kana malo do yate. Akapad debisu do madokoni. Takut karena salah, berani karena benar. Nah pasti mabiar do Onesimus ala diulahon imana. Yago imana. Rohana maradopun tuanna. Hidup bana melarikan diri ibana. Nah hinaholongan damang dainang pajup pama Onesimus budak ni si Pilemoni doho si Paulus di penjara. Hina pajup payak kedalus doho si Pilemoni. Takasdo dia jara-jari ditogu-togu si Paulus si Pilemoni. Alani ido kadamang doho dainang nuahing didok si Paulus ma asa mulak muse si Onesimus. Dungadong pertobatan, dungadong hamubaw ni roha. Dungadong panadayon ni diri di si Onesimus. Nang paulakon nama si Onesimus itu tuan na. Dang holam mulak boti alay tung takas do dilehosi. Paulus jaminan doho kepastian naung marhamu baun neroha si Onesimus. Ido nuaing ipolani barita nauli berengota sian Pilemoniate. Asa holong di pajak konon ni sahalak naung marhamu baun neroha. Neng patari masa di si Onesimus behenon ni si Pilemon. Paulus sebahala apostel nang makamonakon si Pilemoni. Pasahaton mulak muse si Onesimus du si Pilemon. Ido tujuan ni surat Pilemoni. Kadamang doho denang nama saholonga kita. Anggoriko na niya di si Paulus si Onesimus asadong makubah si ibana, melayani ibana di penjara na di Romai ibana. Dan paluason na niyan si Onesimus alay dangi. Aladang si Paulus na marnapunahon si Onesimus ay budak manang hatuban ni si Pilemon namoraido ibana. Ido tong holong ni rohete holongi dang marpabuat. Holongi ya dang egois. Ido tong neng natabereng di epistel di opak Musa bidu 10 ayat 10 sada 1 10 si Musa mangodihon bangsa Israel nanaing diredepod debata. Nang pedidok debata neng benon na si Musa gabi bangso na bulu jala guarna tarbarita alay dang i ditakup si Musa. So ngunido nang si Paulus onate. Nang pe naung di tangan na si Onesimus nang periko di ibanay alay di boto ibana do hasitongan. Si Onesimus sebagai budak si Pilemon do marnap napunasahoni. Alani di paulak mo do muse to si Pilemon ate si Onesimus si. Odo holong nama korhon lasir rohai ate. Holong nama korhon apul-apuli. Di si Onesimus gabe neng mulak. Di paluas mulak dijamin aladong hazono kon ni si Pilemon doho si Paulus. Na pasti dang majua si Pilemon molo nunga si Paulus majamini si Onesimus. Akadamang doho denang nama siya holong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Odoriko nate. Holong ni roha na sumar pabuati.
Alai holong na makorholas si roha, holong na patuguhon, holong na mangapuli, ido na naik si papatarot tadi bagasang gulutta. Didok si Paulus, asa di jalo mo si Onesimus. Nung ngadong hamubaon ni roha, sudah ada pertobatan. Onesimus sudah dipulihkan. Onesimus sudah mengerti dan mengenal kekurangannya. Jala si Paulus mangodihon, majamini tu si Pilemon. Akadamang dohok day nang rekod hamubaon ni roha te. Rekod pertobatan. So kung napinatupan ni si Onesimus. Rekod dohot ulaon parbarita na ulio ni, pangajario ni, pembimbingan ni. So kung nabinan ni si Paulus tu si Onesimus. Jalek ko pasahatod do, paula ko do tu napunasa. Dan gabe dobo oni dala dan gabe di iba. Atikpe adong jasa niba. So kung nabinan ni si Paulus si, iba na do. Naong pay baruhon, iba na do na mangajari do membimbing si Onesimus si alay molo nung denggan parrohaon ni si Onesimus si di paula do muse tutuan na napunasay. Eta boto date di hati-hai molo sahala budak ya tuan na do na marhuaso di si. Jalamanang ahape di do tuan nay ko pangoloy do anggo hatoban nay do budak nay. Di zaman ni Suraton taboto do anggo budaki ya diperjualbelihon duete songon si Onesimus. Jala dang ado molo nungga di tubus manang di tuhori ya dang adong nabuhi. Si aloon ni budaki ate sadok lo monituan nado desi. Amanino di boto si Paulus do di paulak si Paulus muse tu napunasa. Akadamang paingot tonau paingot tok kamu na di mangajari hita duete. So tunggabe tapugu artani dong atta. Molo piadong jasad tadi si alaikon piak konot tado muse tu hapiahan na natikos. So kung nabinan ni si Paulus yate. Jala dipakai si Paulus do huasona sebagai apostel maddo tu si Pilemon. Jakob maibana sebagai saudara nina. Unang sebagai hatuban. Omma holong yate. Dipanaik do status ni si Onesimus si oddo holong ate. Holongi mengangkat harkat doh martabat, bukan menjatuhkan. Holongi padumuhon dan paholakon. Holongi kok dirajut muse. Dirajut. Dan justru menggustingi. Apalagi aladong keperluan hati. Gudang menjol masuk ini. Aladong hinarikot. Gabi di bola-bola. Anggoon si Paulus dan songoni. Tungtutu do holong. Namang gembirakan. Ido tong na didok na dijami tau natia kedamang dok denang. Madok mau liate hau tu de batakku. Totong marningoto dia katangyaku. Paulus marningo si Pilemon nau gabe Kristeni si huton Kristusi. Madok mau liate tu dia bata di tangyang. Alanya ha didok diaya limai ai hubege do holong ni roham do haporsyom muri Tuhan Yesus do maradopon salhut akka nabadia. Ala sahat tu si Parionna ala di boto ibana pabua si Pilemon. Mian di bagasan holong ni roha. Mian di bagasan haporsya tu Tuhan Yesus. Jalatun takas. Olo pasabam ate-ate niaka nabadia. Di pasabam hodo ate-ate niaka nabadia nin. Tulu haliate. Gabi mabayan madok mauliate si Paulus. Akadamang dohot din ang namasya hulong kita di bagasan Kristus Yesus tu hatay.
Si Paulus natongon di penjara di hati hai, marlas ni roha jala madok mauliate, ala di bege si Filemon manotong holong ni rohana, manotong ha porsyon na di Tuhan Yesus, soni marado ponaka nabadia. Dang tabigi di son marlas si roha madok mauliate si Paulus alani na malue ba na siya penjara dang ididok ko nate dang ibana na dibaga sa penjara dituriyaton dangi diholsohon alay madok mauliate akadamang doho day nang artina nang dohonok marhitehoni situasi ni si Paulus di bagasan penjara do. Alay bodo terucap. Hata madok mauliate. Ala ni parnguluon ni halak namian di bagasan holong ni roha di bagasan hapor siaur doho di bagasan tugu ni roha di Tuhani. Dang hata holso ale madok mauliate. Odo tabu nati akadamang dohok denang. Diajari kita. Dang naik di situasi na denggan, di situasi na untung rezeki na melimpah, baru sama dok mauliate kita. Haulion ni parrohaun ni donga taipe, haulion do parrohaun nya kaya nakot taipe, haulio do parrohau do hamajuan ni huriaipe, haulio do parrohau ni aka siton Kristus ipe, boy doi menugu-nugu ho marlopik tangan, memuji-muji Tuhani, madok maulihate. Pencapaian orang lain, kesuksesan orang lain, hatugun ni ha nasing marhaporsioni, iko boy doi, mabek kita, marlopik tangan poduko si majujungta madok maulihate itu Tuhani. Itu nuaing dipatu si Paulus. Saya diingok di tangiang nai si Filemon madok maulihate. Nang pedi natar hurungi ibana. Apakah dia di penjara atau di tahanan rumah? Ya. Tetapi dia boleh bersyukur kepada Tuhan ketika diingat si Filemon. Alanya didok ala ni hapor syaud ni si Filemon. Ala ni holong ni rohani si Filemon. Tu Tuhan Yesus songoni dok tuaka nabadia. Udok nakin dimulanai sahalak namora alai say ukap do jabuna dilehod do bagas nai gabe ingana pamujiot tu Tuhani. Dangarop kesombongan ate. Dangarop kesombongan. Dangadong hulit jala akadamang dohok denang ido banna didok si Paulus anggia ma makarhon hasaoron ni haporsyomi lau manada nasa nadinggan na dibagasakaw maradopon Kristus ido didok si Paulus asa saluhu na niyan halak Kristen na di Kolose na di Jabunay totong boy di bagasan hapor syaud, di bagasan sadani roha, lau mamuji-muji Tuhani, jalatung takas di bagasan holong ni roha. Ay gudang do diau halalas ni roha, nang apul-apul di bayan holong ni roham ninna. Ay gudang do diau las ni roha, nang apul-apul. Asa di sitaono do paru kilon ni si Paulus na di penjarai, adong do gogo di ibana, adong do apul-apul di ibana, ala di bege. Parabue ni barita nauli, naung ni barita honna dihangoluhon si Filemon, nadong nadi Kolose. Akadamang dohok denang, day dotong ate, tikosna, ay dotong didok di tajahamuluri tulu Johannes bidusada ayat opati ate tulu Johannes bidusada ayat opati. Apalaod dolas ni rohaku nabalga molo hubegi akayana koki. Maka nguluhon hasit tonganin. Molo hubege
jika aku mendengar anak-anakku hidup dalam kebenaran. Odo las ni roh hatta tiak kedamang dohok denang. Jala sebalik nate, odo paru kilo dihita, odo angguk bulun, odo tangis bulu dihita, mulut tabigia kena kotai, sega dihaporsonna, nunga mar narkoba, nunga melenceng goluna, dang hot behaporsonna, nunga dang mia bedi bagasak kolongi, ngama sionggo panak kana marhamaranggi, dodo hacik ni rohatta, sebagai natoras, odo juk ni rohatta, alania kedamang dohok denang nama syaholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Tapapatar maholong na makorhon lasiroha jalan apa tuguhon tati rumah Yesus Kristus sih. Na saya totong patupahon holong nerohanai di kita. Pola do mudar nana durus hola la papatarhon holong neroha. Asa marlasiroha hita jala tarapul nang nguluta. Songon si Paulus na marlas nerohai atik pe di bagasan na terbelenggu ibana na hona penjara ibana. Songon si Musa di opak Musai nabui mangodihon hala Israel dia dopan ni debata songoni manang ngulutate tapapatar maholong neroha na mangodihon akadongata jala tapapatar maholong neroha na makorholasi roha songoni dohot apul-apul na patuguhon akadongata. Amin.